Vatan içün qurban kettiñ, Vatan seni bilmedi. Ana yurtqa qavuştıñ sen, lâkin qalbiñ külmedi. Neçün, neçün öyle oldı bu avcusız taqdiriñ, Neçün bilmem ana yurtta bilinmedi qadiriñ. Bağışla sen, bağışla sen, taş yürekli bizlerni, Aziz hatırañ ögünde iç qızarmağan yüzlerni. Sabriye, bir taraftan baqa ediñ, pek cesür, vatanperver, küçlü, iradeli, qorqmaz, ateş kibi bir insan edi. Ekinci taraftan, öyle bir sade, balacasına bir sentimental, öyle bir temiz, hrustal, able bülür kibi temiz, aqbardaq kibi bir temiz bir insan edi. Onıñ içinde dersiñ ki, eki insan yaşay. Rayspolkoma teslim etti de, teslim etkeni aqqında spravka aldı. Spravka alıp, o spravkaya daa başqa-başqa-başqa vesiqalar qoşıp, ketirip mında reskomnatsa teslim etti, işte, kvartira almaq içün. Yedi kere coydılar. O neme spravka coyulıp kitti. Onıñ artından yüre-yüre yaramadı, hastalandı. Onı ne işke aldılar, ne bir yerge maña keledi, maña keledi. A men de o vaqıtte evsiz, men de tıştayım. Men de birevlerniñ qapıları ögünde yürem avle. Keledi, qışta suvuq, ayağında ayaqqapları teşik, üstünde paltoçığı yırtıq. Suvuq, qursağı aç, zelin, böyle bir ğarip alında, ne bala, ne çağa, ne qoranta, ne aqay, ne ana, ne baba, ne qardaş, ne ağa. Qalqı, qalqı bar edi. Ahırı birevlerniñ evlerinde podvallarda yatıp yürdi.